Ko ia te pirihi a rangatahi rawa kia ko paua e te pihopatanga o Aotearoa I tū te rā nui mo Shane Tahau Phelan ki te marae o Omahu I te matau a Maui nei te purongo a Aroha Tricha. E rima ngā tau a Zane Tahau Whelan e whai ana I tēnei huarahi hei prihi. Ko taku tino tūmanako e roto I tēnei ao kia whai I wēnā tapuwai ato tātou ariki. Ara nā tapuwai ki te manaki te iwi, ki te tiaki, ki te arahina a tātou katoa. E rua te kaumā whānoi hōna tau, koia te prihi tai o hirawa o te pihopatanga o Aotearoa. Ai, he mere reke rawa atu. Nā te mea ko te nuina o nā mineta, he pakeke o tira ko taku tino tūmanako, ka tūau hei tauira mo te reanga kei te haramai. Ko te hao o te ngākau o te pihopatanga, kia kite te hunga rangatahi e noho oro ana, a ki wainganui I o rātou, I te āhuru, a o rātou whānau, a o rātou hapu, a o rātou iwi. I te tohi nei I takoha tēnei kapu me te rihi ki aia. Ko I nei taon ko taku tipuna ko haere ki te pakanga tuatai hei minita mo te Pioneer Māori Battalion. I tōna haerenga hei prihi kua toru ngā tau aia e whai ana I te mātauranga hāhi ki te kāreti o Hato Hone. Ai, kei te harekora wā atu taku wairua I tēnei rā whakahirahira o tātou. He tohu nui tēnei ki a Tahau Whelan nāna I ki ai, kua roa nei aia I rongo I te karanga o te atua hei pononga māna. Aroha Tricha, te karere.